happy place. Disneyland is your land. Sometimes everybody falls in love somehow. Something in your kiss just told me my sometime is now. Everybody finds somebody someplace. There's no telling where. Happy birthday, baby girl! More birthdays to come, baby girl. Happy birthday. God bless. Ayan, happy birthday, baby ate. You're no longer a baby. Ayun. Happy birthday. Enjoy your day. Amping-amping. See you soon. Hello, Bate. Happy 7th birthday. Wishing you all the best, the happiness, the good health. Kauban si Mama Enog, si Dada. I hope na magiging successful ka in the future. Basta himulan mo sempre si God sa imo kinabuhi. Magsimba permi, magpray. 7 years old na ka, pero ikaw gihapon ang among baby o dili na magbago. Late na amo ang gift ni Ate Hope sa imo nga mag-celebrate gihapon ta maskin date na nimo birthday. Once again, happy 7th birthday. Enjoy your day today. And ikaw ang prinsesa karon. And good things from Ate Hope and me. Ayan. Bye-bye, Bate. Hey, baby girl. Wish ko sa'yo is lagi kang malusog and sana lagi kang masaya. Enjoy your day. Happy birthday again. Mayong gabi sa kanyang tanan. Ayan, shout out sa inyong tanan, no? So, naro ko'y bation, no? Naro ko'y batiin si baby girl, happy birthday. I wish more birthday to come. Siyempre, always mabait. Yan, napakabait mo baby girl. At siyempre, napakabibo na bata, no? Galing kumanta. Yan. Keep it up. At ingat palagi. God bless always. Yan. Siyempre sa inyong tanan. Ayan, happy birthday, baby girl. Enjoy your day. More candle to blow. At maging mabait kang bata. God bless. Happy birthday, baby girl. And enjoy sa imong birthday, baby girl, ha? And then magpakabutan ka. Always good health and more birthdays to come. Okay, Happy go. birthday, Baby girl. baby girl. Ayan, enjoy your day. Enjoy your day. Happy birthday once again. Happy God bless. birthday once again. God bless. Hello, baby girl. Happy birthday sa iyo. And more birthday to come. At syempre, pakabait ka, especially kay mama mo. Yan, kay nakuya. And ayan, soon, alam ko, makakamdam mo yung mga dreams sa buhay. Basta palaging maging mabuting bata lang. And syempre, palagi tayong gagabayan ni Lord. And I hope maging masaya ka sa iyong kaarawan. At syempre, lahat ng iyong hinahangad sa buhay ay sana soon to be ay makamtan mo yan. And syempre, mag-aaral mabuti, baby girl. And ayan, happy birthday ulit. Enjoy your day. And see you soon. Hello, baby girl. Happy birthday. Yan, si Tito Regan mo ito. So, ayan, happy birthday sa'yo.
mag-enjoy lang ngayong kaarawan mo. And wish ko sa iyo more birthdays to come and good health. And yan, maging successful ka pagdating ng panahon. So yan, happy birthday. Bye-bye. Happy birthday, Chrislyn. Happy birthday, Chrislyn. Happy birthday, Chrislyn. Hi, baby ate. Happy birthday. I wish na more birthdays to come and good girl lang always o stay healthy na bata. Gimingaw na sa tidindi ni mo, bi. First birthday na wala ko sa imong celebration. Sige lang. See you soon. And once again, happy 7th birthday. Stay safe and God bless. Happy birthday, baby ate. Wishing you all the best and a good health. More birthdays to come. Enjoy your day. Happy birthday, Usab. Hi, Chrislyn. Happy birthday. Amping always. Hi, baby girl. Happy birthday. More birthdays to come. Enjoy ka palagi and enjoy your special day. Miss you. I love you, Mom. Hi, baby ate namin. Happiest birthday. More birthdays to come and amping sa inyo dyan. Ingatan mo lang si self, ang sarili mo. I-enjoy mo ang pagkabata. Yun lang. And love you and mag-iingat kayo. God bless. Hello, baby girl. Ayan, binabati kita ng happy birthday. Sana masaya ka sa kaarawan mo and wish ko lang sana marami pang birthday dumating sa'yo. More blessing and sana makamit mo yung pangarap mo sa buhay, baby girl. And magpakabait ka. Be a good girl and ayan, basta binabati kita ng happy birthday. Ingat kayo dyan. God bless, baby girl. Happy birthday.
bata, guys. Ito po ang gown ni Chrislyn. Gown po yan ni Chrislyn. Ay, dito ka. Ano? Ayan po ang mga bata. Isa na. Isa na. Isa na. Mama. Takot. Hello. Hilak. Surprise sa Ate Ron. Kinsa ni te? Ay na. Kinsa ni? Ay sa gawas ta. Alas 8 namin nakaplano ng mga ni. Ito gabi, ito ganyan kadlaw, nagdagawa niyo. Giling mo. Wala na sila nagdaro. Kaya magpuli, abi man si Guys. Smile. Tuyok. Tanawa si Chrislyn. May tanawa si Chrislyn. Apa pa? Awa si Chrislyn. Dili pa oh. Dili ka oh. Dra ka. Kinsa pa? Let's welcome a round of applause. Dito na. Nang gula mo wala man lang. Ano mo man duha? Singgil. Sabi ni matay nawag. Ha? Grasya. Ay, okay na ba? Okay na. Ha? Sabi mo na kay na. Mag-update na. Bugok man da. Bada. Ito, ang gila pa lang. Lipo nga. Oo, bukan na, lipo nga. Sabi, sa'yo na nadalan, hubog naman. Ito naman, isundubli kayo. Hindi lang, buta. Kasi hindi na may pulbos. Hindi pa yan, plito. Gulgul na kayo, masinggil, mastata. Tingula. Asa mo yung gulgul mo, magkakita-kita naman, mingo mga kayo. Ito ba? Ulit-ulit nyo ba? Ang kitay? Ito, ang pare? Ang papan na ito? Excited na to. Ano ito yata o? Nasa kwan. Narito ako. Pangita ito dapit sa mga blue. Igda sa dito ka. Parang pa din ang igda.
Ikaw, gano'n na lang, oh. Ay, gano'n na lang. Ikaw, dito ka. Bag ko gina iya. Nagtabang lain. Nagtabang lain. Ay, dahil. Ang present mo? Wow, dagan ka sponsor. Ay. Alam ito rin, Day. Tilingon na. Pagkatang yung double-sided na. Pero butor ka na kapauli na. Sir Jet? Tuloy. Asa na yung mga regalo? Ako yung gift for surprise. Kay kuya ta. Ay, kay kuya. Tsaka ito dong. Ito na ako kanang Ay, tagalo yung collection. collection na kwintas. Dua ka cake. O ka cake. Wait, take away. Bilan yan ba? Every sa 7 bills. Pag naog na mo. si Corsa. Hindi yung tag, papel. Pag naog na mo, dahil na John Martin yan. Ngayon lalaki sa lipid siya. Tara na, dito dyan. Siya, dyan ko. Tulog mo ko na. Ito, nakagi na ta sa Wilson. Wala mo, di ba? Pag-abot nila. Nakagin, Winston. Anak ko si pero, Winston, Winston. Yung mukha mo ko. Wilson. Ang tao sa Nagbas, man may may bus mga ginili. Pero schedule. Just. Ito na, sa Sabit Santos. Ay, yung mo, agad na sige. Oo, doon kami nag-grab dito. Mali pa yung ang just there. Street. Laos na ito, dyan. Tapos sa barangay ito. Yo, dyan sa kanto. Sa kanto, dyan. Bakta si Padurong Dre. Ay, makalakas ka. Ay, kanindot sa buhok. Dili. Ang schedule nila, nagkota sa buntag. Dito sa buntag na. Talikod. Wow. Dili nakatulbe? Smile, babe. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Bye.